Orèng nè kan iman akatingkat. Mungkin mon imanna orèng sè semma' ka Allah, kalimat otang nè mungkin nomor pan-bârâmpan. Tapè mon onto' iman ghulâ bi' empèyan kan nomor bârâmpa lèkor ghulâ bi' empèyan rè iman. Maka sakadhâng kayakinan dâ' ka Allah ro kabur. Ghi' bâdâ'ân akal. Laèn bi' halla bi' orèng sè cè' semman ka Pangèran. Akal nomor pan-bârâmpan. Sè bâdâ ro è atè yakin dâ' ka Allah. Satèya tadâ' ompama, sè èkatana' tadâ'. Aro ta' sampè' ngajhi rèya mon orèng sè cè' semman ongghu ka Allah. Sala sèttong contona, ghulâ ollè riwayat dâri ca-kanca santrè nèka. Almarhum almaghfur lahu Kotok nèka, Kè Semawan. Bâkto zaman sè kaadâ' lambâ', sè kona ghi' tanga' mangkèn, sè kona lambâ'. Beliau sala santrè nèka adhâbu, "Andi' kasossa'an rajâ." Jhâ' rèng imanna Kè Seppo nga' rowa kana'. Maka Kè Seppo nèka bânnè, "Pak, ko' ngènjhâma, ko' ngènjhâma, ko' ngènjhâma." Bânnè nga' rowa, bânnè. Kè Seppo nèka anu, ca'èpon, ajhâlân ka man-kamman. Dâlem jhâlân wirid, nyo'on ka Allah, ikhtiyar ajhâlân. Mèyos, adhârâ. Sampè' dâpa' ka sèttong kennengngan, pas bâdâ orèng aparlo. Orèng sè aparlo nèka pas entar ka Kè Seppo nèka, sè parappa'na jhâlân nèka. "Mon sampèyan bisa ta' maojhân parlona ghulâ nèka, empèyan mènta sanapa bhâi, abâlâ." Jhâ' rèng Kè Seppo kayakinan luar biasa ka Allah. Mènta sanapa arè ta' ojhân, yâ, nèko. Arè bânnè Pangèran, bânnè la, bânnè la. Parlona ghulâ tello arè. Du'aaghi ka Allah dâ' remma sè ta' ojhâna. Mon pas ta' ojhân ongghu, mènta sanapa empèyan ka ghulâ. Rèng kaya, rèng. Bânnè ghun tello arè sè ta' ojhân, sampè' pèttong arè. Talembâs ghi. Bâdâ bonussa. Ongghuwân ta' lar bhunga, atanya ongghu orèng nèka, ka Kè Seppo nèka. Alhamdulillah, nèka pon tekka hajhât, parlo ghulâ lancar, parlo ghulâ aman, salamet, ta' ojhân nèka, tamoy ramè, sesuai bân karèna'an. Akadhi ghulâ lambâ' pernah ngoca' ka sampèyan, mangkèn torè abâlâ, mènta sanapa sampèyan ka ghulâ. Karna kabhutowanna Kè Seppo sanga' rè sanga' rèya, yâ mènta sakabhutowan, Bu. Marè jârèya ampon la, molè. Nèka nyaman kayakinan sè luar biasa. Jhâ' sè ngabâ' andi' kabhutowan kasossa'an, ta' sampè' ngènjhâm ini, ngènjhâm ini, ngènjhâm ini. Lebbi mèlè adu'a dâ' ka Allah. Mon kayakinan sè mabâ'ân polè, yâ mungkin iyâ kèya, ta' kèra dâ' iyâ, ta' kèra mènta ka rèya, ngènjhâm ka rèya, ngènjhâm ka rèya. Tapè saat ditanyakan, "Mènta sanapa, empèyan?" Kabhutowan ompama 100 juta. Ghi' 700 nyaman, pon. Bâdâ lebbina kèya. Karna imanna ghi' mabâ'ân. Sedangkan nèka iman pon memuncak. Imannya nomor sèttong, laèn adâ' la ta' peddhâng, yâ Allah malolo. Jadi, yâ, ketika bi' Allah Ta'ala èuji kasossa'an, bânnè ngènjhâm ini, ngènjhâm ini, jhân pateng adu'a ka Allah. Ikhtiyar kor la aghuli, ajhâlân mèyos. Arè paparèng Allah. Èuji polè bi' Allah Ta'ala kalabân kalèmat dârma. Kalèmat orèng nèka. Mon ta' ojhân, mènta sanapa bhâi, yâ. Èuji polè. Tapè jhâ' rèng Allah nomor sèttong. Sesuai kabhutowanna, mènta sesuai kabhutowanna. Yâ tao, ghulâ bhâi ta' yakin kèng Allah bâdâ sanèka. Ompama pas ta' ojhân ongghu. Kabhutowan ghulâ ompama 100 juta. Ghi, mon kabhutowanna ghulâ 100 juta, kèng ghulâ terro motor pa'-empa'. Arè iman sè mabâ'ân. Iman sè mabâ'ân polè. Iman sè, arè kan ghi' bhuru seppo iman sè yang atas. Bâdâ sè mabâ'ân polè ngaghi bhuru jârèya. Mon sè mabâ'ân polè, tanto ta' kèra paddhâng ka ghânèka, kabhutowanna tapèpèt. Arè mon ta' nemmo satèya rèya, bahaya rèya. Maka sè paddhâng èpèkkèr napa? Oh, mon rowa tarètan parappa'na andi' pèssè. Arowa kanca parappa'na buru panèn. Èbitong, Pa', èjadwal, èabsen. Lu' ko' toro' dâri dissa'. Ah, ngoca', andi' pèssè ngènjhâm ko'. Bârâmpa? Sakonè' 40 juta. Karè andi' pèssè, bât, ngènjhâm ko' 10 juta. Karè andi' pèssè, ngènjhâm ko' 5 juta. Èghilir. Dan ini boleh, karena tingkatna imanna manossa rowa ta' padâ. Boleh ini. Sè penting, ketika otang piotang, ènjhâm-maènjhâm, carana teppa'. Mon kèng bâdâ somajâ, somajâna lampènèn, insyaallah, jhâ' papatèn. Samènggu aghi', ongghuwân, mestè, mestè, mestè. Allah, jhâ' dâ' iyâ, jhâ'. Lampènèn, insyaallah, mon samènggu bâdâ, samènggu èpabâliyâ. Ghi mon sabulân bâdâ, sabulân èpabâliyâ. Pokok kaulâ ta' ngator bâkto, mon pon bâdâ bilâ bhâi pabâliyâ. Mon mènta parjhânjhiyân yang sèpa', ompama sè èjamin, jhâ' mènta bâkto sè semma' sampèyan, mènta bâkto sè abit. Jhâ' saèng sampèyan sabulân ompama andi', sampèyan mènta bâkto 3 bulân. Aghâ-jâghâ tako' nyorot. Pas catet è catetan. Bisa dikatakan kuitansi atau surat perjanjian. Pas kodhu bâdâ saksè. Nah, ngarowa. Dhâddhi otang rè èpakon bi' Allah. Èpakon. Untuk siapa? Untuk siapa saja. Dan yang mengamalkan sabiyasana tingkat imannya sè ghi' ngaghulâ bi' sampèyan rèya. Mon orèng sè jhât la tingkat imanna dâ' ka Allah tèngghi, Allah la nomer sèttong, laènna la nomer pan-parapan, iyâ rè contona ghi' pon. Ketika ngalamin kasossa'an, bânnè padâ ngènjhâm, tapè jhân semma' ka Allah. Ikhtiyara, sakedar kor la aghuli, kor la ajhâlân. Akhèr Allah Ta'ala paparèngaghi buru rèya. Kor sampèyan bisa ta' maojhân parlon ghulâ, mènta sanapa sampèyan? Iyâ, mon kaangghuy iman sè ghi' ngabâ'-abâ'ân kana'. Biru ta' biru, kecceng ta' kecceng. Iyâ, aduwâ sambil lalu ngènjhâm, dâ' iyâ sè aman. Aduwâ sambil lalu ngènjhâm. Aduwâ malolo, iman ta' sèpa'. Sè kabhâreng padâ, padâ ta' sèpa'. Hajhât ta' èkaollè, tokar sè bâdâ jâ. Ada perang dunia dua aja. Dhâddhi ollè, ghi, ollè. Lah, ketika ampon tèbâ sè nyaman abâ' ngènjhâm, nah, di sinilah kita kodhu andi' niyadan mapan. Andi' niyadan mapan. Kapan niyadan mabâli, mabâli ongghu, bânnè dâ-kandhâ. Bânnè ngolor-ngolor bâkto. Karna resikona sanajjhân abâ' kabitong mujahid, orèng sè jihad fisabilillah. Èsapora kabbhi dhusa kasala'an bi' Allah ketika abâ' matè, illa daina, hati-hati. Kecuali otang. Otang rè berrâ' bâdâ bitong dâpa' ghi' è ajunan Allah. Sedangkan abâ' mon èsto ongghu nyerra'a, kèng abâ' kèng jhâ' ta' mampu, Allah ta' aberri' rejhekkè ka abâ' untuk nyerra'. Kèng abâ' èsto nyerra' ongghu. Buktèna mapolong. Buktèna nabung. Kèng aghâ' bânnya' èlang. Nabung aghâ' bânnya' bâdâ ngala'. Nabung aghâ' bânnya' roman katonon omong. Arè kan nyaman pangèsto. Ompama rèya tèbâ sampè' ghân matè abâ' ta' nyerra, sabiyasana dhâbuna ulama, Allah paghi' sè nyerraè dâpa' ka akhèrat. Ngartè?